Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan, titiang Madé Sukadana Karang, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dané, rahinané mangkin Sukra Pon wuku Julungwangi, tanggal 5 Juni warsa 2026. Inggih, sané mangkin aturang titiang orti sajangkepnyané. Pamiarsa, Pekan Olahraga Pelajar Tingkat Provinsi Bali warsa 2026 resmi kabungkah tanggal 5 Mei. Malarapan pamungkah inucap, kaaptiang sida ngembasang atlet-atlet sané umandel tur berprestasi saking Pulo Déwata, nglintangin pembinaan terstruktur saha berkelanjutan. Warsané mangkin wénten 44 cabang olahraga tur kamiletin atlet pelajar ngangganin kabupatén kota ring Bali. Peraturan pertandingan dan perlombaan. Pekan Olahraga Pelajar Tingkat Provinsi Bali warsa 2026 sampun resmi kabungkah. Ring pamungkah sané mamargi meriah inucap, kabungkah olih Kepala Dinas Pendidikan dan Olahraga Provinsi Bali, Ida Bagus Gedé Wesnawa Punia, sané ngwacén sambrama wacana kasurat saking Gubernur Bali, Wayan Koster. Munggah ring sambrama wacana inucap, Gubernur ngulengang indik pembinaan olahraga patut kalimbakang saking alit, berjenjang, saha kantos tingkat profesional. Prestasi olahraga Bali sida sukses yéning sampun nglintangin perencanaan program, kasumakenan, kerja keras, saha prakanti pantaraning tim. Ngunggahang patitis melalui Pekan Olahraga Pelajar Provinsi Bali, bangun atlet berprestasi dan berkarakter menuju SDM Bali unggul untuk Indonesia. Parikrama inucap nénten wantah lomba, sakéwanten dados genah evaluasi pembinaan atlet muda sajebag Bali antuk ngwangun identitas saha karakter generasi muda. Anut Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2022, pemerintah daerah patut nincapang panglimbakang olahraga. Bali ngawigunayang galah puniki antuk ngrincikang pengelolaan olahraga sané terintegrasi ngawit saking olahraga pendidikan, rekreasi, kantos olahraga prestasi. Pekan Olahraga Pelajar merupakan ajang kompetisi atlet yang sekaligus sebagai ajang evaluasi terhadap proses pembinaan yang telah dilakukan di seluruh Bali. Dengan tema melalui Pekan Olahraga Pelajar Provinsi Bali, bangun atlet berprestasi dalam berkarakter menuju SDM Bali unggul untuk Indonesia, saya mengajak seluruh insan olahraga senantiasa meningkatkan nilai sportivitas, kejujuran, saling menghargai, rasa tanggung jawab dalam pembinaan dan pengembangan olahraga di kalangan pelajar. Dalam kerangka pembangunan daerah, pengembangan olahraga bagi pelajar adalah bagian dari upaya membangun identitas dan karakter generasi muda. Gubernur taler nyarengang samian angga olahraga, mangdané setata nginggilang nilai sportivitas, kejujuran, tur saling ngajiang. Ari Wiratmaja, Bali TV. Pamiarsa, ngeninin wacana Lembaga Pendidikan Kesehatan kadadosang Satuan Pelayanan Pemenuhan Gizi, lembaga resmi penyedia makanan bergizi gratis MBG, katulak akademisi ring Denpasar. Saking kampus wantah mapikayunan antuk uleng ngembasang nakes berkualitas. Manut Rektor ITEKES Bali, Darma Suyasa, program MBG Gerai MBG pinaka program saking pemerintah era Prabowo Subianto katuruksain becik, sakéwanten ring pamarginnyané kantun wénten SPPG sané muatang pembinaan nénten mamargi sané nénten anutin bidangnyané, indiké sakadi inucap taler kawedarang Ketua YP2LPK Bali, Ida Bagus Arka, SPPG patut nyiagayang makanan bergizi berkualitas, sakéwanten kampus kesehatan wantah uleng antuk sida ngembasang SDM kesehatan berkualitas, nénten ja sareng mawinan nénten madué kawagedan ring baga inucap. Mawinan panyiuan SPPG dados penyedia makanan bergizi gratis kantun polih pengawasan. MBG ini luar biasa, ya, program prioritas pemerintah. Namun memang dalam pelaksanaannya masih banyak hal yang harus dievaluasi dan diperbaiki. Saya rasa secara statistik itu sudah banyak sekali diumumkan, dari sekian ribu gerai MBG tersebut ada beberapa yang memang masih dalam pembinaan, dalam pengawasan. Bapak takutkah citra lembaga tercoreng juga kalau terjadi hal-hal yang Ya, kalau memang hal-hal yang memang tidak kita inginkan, ya pasti akan demikian. Tetapi tentunya kan ada langkah-langkah antisipatif yang bisa kita Jadi Pak fokus bekerja saja dulu di sini. Fokus kita lembaga pendidikan Tridharma. Ya. Bagaimana dari segi pengelolaan? Ya, kita menolak. Ya. Kenapa menolak? Ya. Satu, kita concern berpikir untuk meningkatkan kualitas. Ya. Kasihkan orang-orang yang mempunyai potensi di bidang itu. Jangan kita ikut-ikutan, ya. Nanti justru kalau kita tidak profesional mengelola, bisa saja kita ikut korupsi. Agus Diatmika, Bali TV. Indik parikrama fotografi ring Bali, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Pelopor baja ringan kuda-kuda Jaindo sejak tahun 2000 dengan inovasi terbaru profil UK60, bahan ZAM dan Galvalum, mutu baja G550 AZ100. Perhitungan struktur dengan Jaindo Research dan bergaransi struktur 10 tahun. Hubungi CV Karya Gedong, Jalan Tukad Musi 7X, Denpasar, nomor telepon 081 2391 2361. Saksikan Bali Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Pamiarsa, Bali kajudi dados genah parikrama fotografi dunia. Putusan inucap katureksain nenten wantah sida ngukuhang citra Bali pinaka genah seni miwah budaya, nanging taler sida mawasana becik majeng sektor pariwisata. Desa Beraban, Kecamatan Kediri, Kabupaten Tabanan, maderbe silih tunggil destinasi wisata kreatif sane kantun nglimbak becik. Wewidangan kreatif antuk jimbar 44 hektar punika ngunggahang indik kauripan sane harmonis antuk ngadungang seni, budaya, pendidikan, kebugaran, hiburan, miwah kauripan sane polih inspirasi saking alam antuk asiki ekosistem terintegrasi. Kawentenan Nuanu Creativity City ngukuhang malih panaut pariwisata Desa Beraban saha pinaka genah kreativitas saha inovasi madasar nilai-nilai budaya Bali. I think from a tourism point of view, because if you look at Bali's landscape as from a global point of view, Bali has often been looked at from the lens of tourist destination, a party destination, a wedding destination. And Nuanu's commitment through Photo Bali Festival, through Art in Bali, is towards contributing to it being or reshaping its position as a creative destination. So I think that is something that we are slowly integrating with the local community, with the local creative community, and I think collectively we can really reshape how Bali is positioned within the contemporary art world sector within Indonesia, Southeast Asia, and the global art community. Malarapan acara inucap, kaaptiang sida ngunggahang Pulo Bali dados destinasi wisata unggulan dunia sayan nincap. Parikrama fotografi internasional dados parikrama seni visual tur anggen selah sajeroning nyokong panglimbakang pariwisata Bali. Bunga Widrayani, Bali TV. Indik melasti pinaka pabersihan buana agung miwah buana alit. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Jadi di Nusa Penida, cuaca panas terik ini kini membuat sebagian besar wilayah Nusa Penida semakin kering dan tandus rupiah. Herawati mengatakan kini telah dilakukan penyitaan 31 juta rupiah. Dari tindak pidana yang telah memiliki kekuatan hukum tetap. Dan lima butir ekstasi berat bersih 1,70 gram. Saat diperiksa, tersangka lalu mengaku. Sulinggih, pemangku, pasraman tetap mengusahakan pendidikan moral. Budi pekerti nggih. Suka wibawa tan kawawa dening pejah, graha astra, graha stri, nah, ngeten ya. Anekatwa ekatwa swalaksana Batara. Jadi alam niki, saisining jagat niki sami kasusup olih Ida Sang Hyang Widi. Siwa bumi, ring bumi niki wénten Betara niki. Sangkan raga ngaé macaru kan ngidupang pretiwi, di Bali buana bumi maurip niki. Semangat mengkuli. Kota Paris, dot ngibur tusing ngelah pipis. Pamiarsa, upacara melasti ring Bali wantah matetujon ring sajeroning pasucian utawi pabersihan buana agung miwah buana alit sane katahnyané kamargiang ring segara. Lianan punika, upacara inucap pinaka silih tunggil pangupaya ring sajeroning kahanan jagat sane imbang antuk ngwetuang Tri Hita Karana. Melasti pinaka silih tunggil upacara panyucian, pabersihan olih krama Hindune sane kalaksanayang katahnyané sadurung karya utawi piodalan ring pura, sakadi sane kamargiang olih krama Samuan Kawan. nemonin rahina Anggara Pon wuku Warigadian, panyatusan krama tedun antuk ngamargiang melasti nuju Segara Masceti, sajeroning ngamargiang karya ngenteg linggih ring Pura Prajapati. Melasti rauh saking kruna lasti utawi lasta, tegesnyane genah witning toya. Ring pamarginnyane, melasti ketah kalaksanayang nuju genah witning toya sakadi segara utawi taman beji. Kramane mairingang mamargi sinambi mundut palinggih Ida Betara, sane marupa pawayangan, tapakan, arca, miwah sane lianan antuk masucian kairing suaran gong. Pamargin inucap mamargi trepti, kairing suaran gamelan miwah kramane ngosekin margi nuju segarane. Rauh ring Segara Masceti, edan upacara melasti kapuput olih sulinggih, Ida Pedanda Istri Nabe Mayun Mas Griya Gede Babakan. Melasti wantah matetujon pinaka panyucian saha pabersihan majeng buana alit miwah buana agung, nyanggra pangrauh karya ngenteg linggih. Edan dresta ring pamargin upacara melasti, nicenin tuntunan antuk manggih kahanan sane ening, sane sida karasayang, tur kresepang becik semertin kawentenannyane, unteng tiosan, mangda majeng krama sane ngamargiang melasti, sida manggih pikayunan sane kedas nyalang. Ring sajeroning melasti puniki, taler kaanggen jalaran, kramane nincapang krumaketan manyama braya, antuk masikian, tur manggih pamargi upacara sane antar. Juliana, Bali TV. Indik ped aya PKB, orti punika jagi katur malih ajebos. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, die, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggen sampian kusung matulang lindung wastane nganggo bayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun 28 yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Pamiarsa, Presiden Republik Indonesia Prabowo Subianto karencanayang pacang mungkah Pesta Kesenian Bali PKB kaping 48 warsa 2026 sane kamargiang ring tanggal 13 Juni warsa 2026. PKB warsane mangkin pacang mamargi salami abulan ngawit 13 Juni kantos 11 Juli, sane magenah ring Taman Budaya Provinsi Bali Art Center Denpasar. Raris pet aya pacang kamargiang ring Monumen Perjuangan Rakyat Bali Bajra Sandi, Renon, Denpasar. Kepala Dinas Kebudayaan Provinsi Bali, Ida Bagus Alit Suryana, maosang kantos mangkin, paikatan Ida rajeg maprakanti sareng baga sane mapaikatan indik mastikayang pangrauh Presiden. Nah, kegiatan yang akan kita laksanakan ada 10 materi pokok, yaitu yang berkaitan dengan pet aya pawai yang akan dilaksanakan di depan Monumen Perjuangan Rakyat Bali pada tanggal 13 Juni 2026 ini. Per hari kemarin, karena kita sudah mengajukan surat permohonan kepada Bapak Presiden untuk membuka Pesta Kesenian Bali ini, per hari kemarin kita mendapatkan informasi bahwa surat sudah diterima oleh Bapak Presiden, namun belum ada disposisi. PKB warsane mangkin ngunggahang patitis Atma Kerti Jiwa Sida Parisuda. Samian parikrama seni anutin saking patitis inucap, ngawit saking seni tari, karawitan, musik tradisional, tembang, teater miwah sane lianan, tur nyarengang seniman kreator saha kelompok seni. Pamilet saking nasional miwah internasional taler kauningin nincap ring Bali World Culture Celebration. Wenten 10 kelompok seni mancanegara, sawatara 260 seniman sane kapastikayang rauh saking New York, Amerika Serikat, Tiongkok, Timor Leste, Korea Selatan, Jepang, India, miwah Hong Kong. Raris 955 pamilet Nusantara taler pacang ngamiletin, sane rauh saking Jakarta, Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat, Yogyakarta, Banten, tur Kalimantan Tengah. Pawai budaya Pet Aya ngawit mamargi saking Jalan Insinyur Juanda nuju Jalan Kusuma Atmaja, sia kabupaten kota sajebag Bali pacang masolah ring parade budaya tematik antuk nyuguhang tradisi. Pet Aya warsane mangkin pacang kabungkah antuk sesolahan Siwa Nataraja tur nedunang sawatara 20 diri seniman sajebag Bali. Rai Suantara, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.